Dziko ino dziko la chilendo, tikukhala dziko la chilendo. Adziko ino dziko la chilendo, atikukhala dziko la chilendo. Akupemphera kwathu kwa chilendo, machitidwe athuwa achilendo, mayendedwe athu achilendo. Atikukhala dziko la chilendo, ati mavalidwe athuwa achilendo, malankhulidwe athu achilendo, machitidwe athuwa achilendo. Atikukhala dziko la chilendo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Yohani mtumwi, believer, lero pa 10 March 2023, subtopic kuwuma mtima. Believer, kudziko kuno kuli anthu owuma mtima, anthu oyipa, kulalikidwa, kuphunzitsidwa, koma mtima nka sasintha. Dzulo timanena kuti Yohani mtumiki amene adalalikira moyitsutsa dziko, anayitsutsa tchimo, choyipa. Yohani adachinena kuti nchoyipa, and Yohani sadasekerere. Mtumiki amene adalibe phada and sadasamale, kaya anthu sabwera, kaya anthu abwera, kaya ministry idzadza, kaya sidzadza, kaya andichokera, kaya atani, koma adanena chapa mtima pa Mulungu. Yohani sadasamale kuti ena amandipasa ndalama, ena amandipasa chachikumi. Yohani adanena chapa mtima pa Mulungu, amandidalisa kwambiri mtumiki uyuyu ine Yohani Zakariya, kapena kuti Yohani Mbarizi. Mtumiki uyuyu adatsogozedwa. Yohani akuntsogoza Mulungu. Asanabwere Yesu, pita kakonze njira. Asanabwere Yesu, pita ukakonzekerese anthu. Nde Yohani adabwera kudzakonzekeresa. Adachita kunena, ine ndikukubatizani ndi madzi, akubwera wina wamkulu woposa ine, akubwera wina madala, akabwera iyeyi adzakubatizani niyo ndi Mzimu Woyera komanso moto. Ineyo sindidzatha kumasula lamba la nsapato yake. Ameneyo ndi madala. Anthu adabwera kudzabatizidwa akulula machimo, ankalapa, atalapa nkubatizidwa. Believer, dziko lange kumachita phada. Anthu obatizidwa asadalape, ena obatizidwa azaka ziwiri, sakudziwa tchimo nchani. Chipembedzo chimapha chipembedzo. Zambiri atha kuzisokoneza. Mwana Mulungu adabwera Yohani Mbarizi, ndipo anabadwa bambo wake ndi mayi ake atakalamba pa mission ya Mulungu. Kachasu mwa iyeyi, vinyu mwa iyeyi, chifukana ali odzozedwa asanabadwe. Kudzozedwa asanabadwe, ali m'mimba wodzodza, pamene ankabadwa wodzodza, adayamba ntchito wodzodza, and sakusamala kaya dziko itani, kaya andimanga. Yohana anafika poti andimange, andiphe, koma Yesu ndidzamtumikira. Amene nde Yohani Zakariya, Yohani Mbarizi, kulalikira moyitsutsa tchimo. Dziko lino anthu adasiya kulalikira uthenga wotsutsa tchimo, koma kuwasangalasa. Ndikuona mbale kulemera, anthu kumasangalala. I receive the man of God. Believer, message ikamalalikira dzichosa msozi, kudzimvera chisoni munthu kuti moyo wanga upita kule. Nthawi ino anthu akumasaka aphunzitsi monga madzilakolako zawo.
awawa samalalikira bwino amakonda kuitsutsa tchimo nde basi bora ndikajoine pa mtundapo tikafika pa mtundapo jankhani zake ndalama basi. Haleluya. Akubwera Yesu, akubwera sadzaponda nthakayi, akubwera Yesu kudzarenga woyera mtima osati opita ku chalichi. Machechi memba onse adzatsala amene adzatengedwe ngoyera mtima, amene adamulandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yawo, amene adasandulika kukhala ana a Mulungu. Ana a Mulungu. Believer, lero tikukambirana subtopic kuwuma mtima. Dziko ladzaza ndi anthu owuma mtima, kulalika koma sasintha kuwuma mtima. Akhoza nena amen God pa man of God koma ngowuma mtima. Akhoza khala pa group nkumalandira message tere koma nkumagonedwa be kuwuma mtima. Akhoza khala nchalichi kulalikidwa uthenga koma nkumalodzabe kuwuma mtima. Akhoza khala pa udindo nchalichi koma nkumaledzerabe kuwuma mtima. Akhoza khala wa udindo mkulu wa mpingo koma wazitumwa kuwuma mtima. Dziko ladzaza ndi anthu owuma mtima. Tchimo limampangisa munthu kuwuma mtima. Tchimo limampangisa munthu kusintha kukhala pa chigandanga. Tchimo limampangisa munthu kukhala woyipa. Mundilole tiwerenge buku la Mateyu pajatati tiombe nkota timalizise kwa mbiri za Yohane M'batizi. Biliva ndivomereze timalizise pamenepa kuti tikamakumana wiki yammawa tidzakhale tikupitiriza makamaka chapter 1 chomwe chija cha Yohane. Buku iyi biliva njodzadza ni minofu iyi. Chapter number 14 cha buku la Mateyu adalembapo zokhudzana ndi Yohane M'batizi mwana wa Zakariya. Mawu otsogolera kuti Herode amupha Yohane M'batizi. Chidampangisa kuti afe ndi chani? Chifukwa chani Yohane anaphedwa? Herode why akumupha Yohane? Kuwuma mtima. Kufika munthu mpaka nanzako kumupha kuwuma mtima. Verse number 1. Nthawi imeneyo Herode mfumu adamva mbiri za Yesu, nanena kwa anyamata ace, uyu ndiye Yohane M'batizi anauka kwa akufa, ndipo chifukwa cha ichi zamphamvuzi zilimbalimba mwa iye. Verse 3. Pakuti Herode adamgwira Yohane namanga namuyika mnyumba ya ndende chifukwa cha Herodiya mkazi wa m'bale wake Filipo. Pakuti Yohane adanena kwa iye, sikuloledwa kwa iwe kukhala naye. Ndipo pofuna kumupha iye anaopa khamu la anthu popeza anamuyesa iye mneneri. Verse 6. Koma pakufika tsiku lake la kubadwa kwace kwa Herode, mwana wa mkazi wa Herodiya, adavina pakati pawo nankondweresa Herode. Pomwepo iye adamulonjeza chilumbirire kumpasa iye chimene chilichonse akapempha. Ndipo iye atampangira amache adati, ndipatseni ine kuno mbidzi mutu wa Yohane M'batizi. Ndipo mfumuyo inagwidwa ndi chisoni, koma chifukwa cha malumbiro ace ndi cha iye anali naye pa chakudya, analamulira apatsidwe. Paja pamene padabwera mwambi onena kuti lonjezo linadulitsa mutu wa Yohane mpamenepa. Mwina nkutheka ena timangonena lonjezo inadulitsa mutu wa Yohane ndi pamenepa. Mateyu chapter number 14 mpamene pali mwambi umene uja. Lonjezo, mutu udapita, mutu udadulidwa, mtumiki waphedwa, mtumiki wotsutsa tchimo. Biliva ni mafuna ndinene ine, atumiki amene adzuka ku dziko kuno oletsa choyipa amadanidwa. Ukangodzuka kudzudzula tchimo umakhala mdani. Ukadzuka poitsutsa tchimo sukondedwa.
sumakondedwa biriva suri anthu sakugulira okhawa amene ali otembenuka mtima akhoza nkumayima nawe koma dziko langa ladzaza ndi phada. Ambiri akukonda uchimo koposa Mulungu, ambiri akukonda zakudziko koposa za Yawe. Ndi ukamalalikirapo itsutsa chimo umakhala ndani. Ambiri amanena za iwe zoyipa chifukwa cha kuuma mitima. Anthu amakonda zokondweresa moyo uno chifukwa chokuuma mitima. Anthu amadana ndi azitumiki oyera ndi kuyamba kwanja ndi atumiki akugwa. Kuuma mtima Baibulo ikunena kuti chidachitika china chachikulu. Yesu aramba phunzitsa za mphamvu zidachitika and dziko lidagwedezeka. Jerusalemu, Yudeya, Galileya, gwede. Ndiye Herode udabwa. Herode dzuchitikadzi kapena kuti mbatizi Yohani wadzuka. Ndi anyamata kumuza amene si Yohani. Ndi akufotokozera mu chapter number 14 kodi Yohani adapita kuti. Ndipo fotokozera Mareyo akunena kuti popeza Herode adamupha Yohani mapeto ake adalidere. Herode adali ndi blaza wake dzina lake Filipo, ndi adali ndi mkazi wake dzina lake Herodiya. Ndiye awiri awa atamwalira Filipo, bwana Herode amafuna kutenga mkazi wa blaza wake amulowe chokolo, amulowe kufa miyambo. Ndiye mtumiki Yohani adari no, nzoletsedwa pamaso pa Mulungu zolowa chokolo, nzoletsedwa kugonana ndi mulamu wako leka ndi tchimo. Akuti zimenezi zidayipira Herode 1, zimenezi zidamuyipiranso mkaziyo mulamuyo. Mulamu zidanyansa chifukwa choti ankafuna akwatidwe ndi bwana president, bwana mfumu Herode, koma adapangisa kuti ukwati ulephereke ndi man of God Yohani adatsutsa zimiyambo izi. Yohani adakaniza kugona ndi mulamu wako ndi uchimo. Yohani adakaniza kugona ndi mkazi wa mwini. Yohani adamuletsa Herode. Mzimayi uyu mamuna chamwalira akusirira mulamu. Zokhudza izi mtundu wangu achisena mundivomereza zimakonda kuchitika. Akamalira wamkulu amayang'ana azing'ono ake kuti simunga musamale mulamu wanu. Ndamapezeka wina kumtundu nkumati ine ndisamala mulamu ndisamalanso ndi ana omwewa. Koma ndikuyamika Ambuye chifukwa cha kupemphera, chifukwa cha Khristu padzuka Yohani mbatizi ambiri oletsa zimenezi. Mabungwe so ena adzuka ndiye mabungwe aja adabwera osati ndi good news, adabwera ndi nkhani ya marenda. Bwanji kuli marenda sudziwa chidapha m'bale wako. Mkatikati momwe anthu chifukwa chopa marenda akusamalitsa mawu a Mulungu. Mondimva mwana Mulungu, mtundu wanga izizi baya ndi bayi ziuchepa chifukwa chopa marenda. Adafa nchani blaza, chidanchitikira nchani blaza. Ndidzakumana ndi zimene blaza wanga adakumana naso koma kamtima kache akumfuna be mulamu wake. Kuuma mtima. Mkazi uli naye kale kufuna kugonana ni mkazi wa blaza wako atamwalira. Kuuma mtima. Kudziko kuno kuli anthu ouma mtima amasiya akazawo nyumba kagonana ni mkazi wina. Kuuma mtima gwa uli ndi mkazi kale wae uli kuloji ndi wina. Kuuma mtima uli mmamuna kale wae ukugonana ndi ena ku workshop. Kuuma mtima gwa wasalingalira za ukondedwa wake chimtima chauma. Tili masiku amene azimayi ambiri ngouma mitima. Tili masiku amene anyamata ambiri auma mitima. Tili masiku amene azibambo ambiri ngouma mtima uli gwa uchimo. Ambuye atithandize. Mwana Mulungu, Ambuye atithandize. Ndiye Baibulo linena kuti ataletsa chimene adakonza kwambiri Herode nkofuna kuti angomupha Yohani kuti amtenge mkazi.
ndipo pa anthu adangomanga nkumuyika nyumba ya ndende. Atamuyika mu prison, idafika tsiku birthday party zidayamba kalekale izi. Tsiku lobadwa kusangalala sizalero nzakalekale. Hallelujah. Muli bwanji nonse amene mwabadwa pateni lero? Happy birthday to you. Herodi idafika deni yake yoti asangalale. Kudali pate zakumwa zidalipo, zoyimbira zidalipo. Bwana mfumu ndi deni yawo imene adabadwa. Anthu adadyerera, ndiye padali kudansa, padali mavinidwe. Ndiye Bwana adanena kuti amene angatisangalatsane ndi mpasa china chake adalitsike nacho chimene angapemphe. Ndiye chidachitika nachi. Mwana wa Filipo, mwana wa mayi Herodiya, adavina ndi kusangalatsa Herodi. Zotsatira zake Bwana Herodi adamulonjeza mtsikanayi, pempha chilichonse chimene ukuchifuna ndidzakupasa, chifukwa pa birthday yangayi amene wandisangalatsa kwambiri ndiweyo. Pempha ndikupasa, pempha ndikupasa. Biliva, malo mopempha mundipase lenjazi kapena mundipase matiriyoni. Adapita kapangana ndi mayi ake, adati lekani kaye ndikapangane ndi amama, kodi mundipase chani chifukwa cha mavinidwe. Mwana kuthamanga kumudzi, kadali pompo mayi ake awo aja mtondo kukambira napoduka mphepo. Amayi ndikapemphe chani, atipase chani, bwanji galimoto imene amayendera ija. Mayi ake ati chintima chitauma. Amama bwanji atipase feo 2 billion. 2 billion. Amama bwanji atipase fe nyumba ija yapo mamba ija. Chinzima chitauma mtima kuti nyumba yayo. Amama mufuna chani, tipasidwe chani. Amama ndipase chani, mavinidwe wa inetu ndasangalatsa. Chinzima chauma mtima, maso ali piu. Chinzima chaipidwa chikufuna mamuna wa mwini, chifuna chigonane ndi alamu ake. Chinzima chimvekere kumuuza mwana wake. Mudzamene atipita ukamuze kuti ndikufuna mutu wa Yohane Mbatizi, nkuti Yohaniyo ali kundende. Amayi bwanji, waye mukufuna mutu murane nawo? Ati mwana wanga, kufa kwa Yohane ndi ulemerero. Pakadapanda Yohane ndidali mkazi wa mfumu, kawanambala chani sindikusamala. Koma maulemerero onsewa magalimoto ajanika nkukwatidwa naye Herode, ndekuti tidzayendera. Akatipasa lero chikhoza kunokoka, tidzakonjesa ndi chani mwana wanga? Ndi bwino tiphe mufu amene adalepheresa ukwati ndi cholinga chakuti ife tikakhale kubanjakwa, tikadyere konko, tidzikayendera magalimoto konko. Mwana wanga ndimvere ndikulankhwene ndine mayi ako. Ndalama tizidya tizitha, koma kukhala ine ndi Herodi ngati yamunanga ndi chimene ndikuchona pa mtimapa. Chonde mwana wanga pita ukapemphe muru. Ngati udachokadi m'mimba mwanga, zimayi woyuma mtima manena choncho. Ngati udachokadi m'mimba mwangamo, ngati ine ndamene ndakubala, uchite zimene ndikunenasi. Kuma mtima, pita ukamuze muru bwere. Muru mwana uja uyathamanga. Bwana Herodi wapangana ndi mako. Ati bwanji ndiupase chani? Amvekere pa gulu anthu, mutu wa Yohane Mbatizi. Akuti chidankhudza kwambiri Herodi, anthunso chidakhudza kwambiri. Chinzima chauma mtima chonchichi bwanji ngapemphe mutu? Afuna mutu wa mtumiki wa Mulungu. Malemba onena kuti adatumidwa asilikali, ndidalonjeza. Palibe kuchitira mwina, ndidalonjeza. Mudzisamalanso ndikulonjeza. Nenani ndikupasa chakuti malonera kuti mundipase china chilichonse chimene, kapena kuti ndikupasa chilichonse chimene ungafune. Akhoza kupempha kuti ndikufuna maso anu awiri, mwakolola. Kulonjeza kopusa, kopanda kuganiza. Ndikupasa china chilichonse, china chiyonse ndikupasa. Aro chabwino, ndikufuna mano anu onse amkamwawo. Zikhala bwa, ndikufuna mundipase lilime lanu. Ndi abwere adokotera adzayidule lilime. Ziyenda, ndikufuna makuru anu onse walero adule ndi lezala.
Mwana mulungu kuuma mtima kwa nzimayi adapesa mtumiki. Kuuma mtima kwa nzimayi muru wa Yohana udaphedwa. Endi Yohana kuphedwa chifukwa chakuri adalalikira poitsutsa dziko. Chimo sadaisekerere. Chimo ndi chimo. Yohana adatsutsa milala ndi chimo. Yohana adatsutsa kugonana ndi mkazi wa mlamu wako ndi chimo. Yohana adatsutsa chinyengo kuzambesa ndalama ndi chimo. Yohana adatsutsa mpaka na kuchita lalikira ananjoka inu akuchenjezani ndani, akulangizani ndani kutaya mkwiyo umene ulunkudza. Ananjoka. Yohani sakusamala kasadzabweraso ka ministry kutha sindikusamala kachachikhumi andipasa kasandipasa sindikusamala koma chimo ndi chimo. Chimo ndi chimo. Haleluya. Yohana anaphedwa mpaka na mutu uja kudulidwa. Urumi kwa Yohani udatha pamenepa. Mutu adandula mzimayi woyipa. Mzimayi ouma mtima. Kuuma mtima. Mwana Mulungu kudziko kuno kuli anthu amenewa. Anthu ouma mtima. Opha wina kuti iwo apeze benefit. Opha wina kuti zimene adaletsa uja zichitike. Kudziko langa kuno mwana Mulungu alipo anthu ena aphedwa asadachimwe. Amene adaphawo akufuna kuti chapa mtima pawo chikwaniritsidwe. Ndi angati ndikulankhula nanu mukuchita kundivomereza abusa zidachitika kwathu, ku department yathu zidachitika, ku mtundu kwathu zidachitika. Wina adaphedwa chifukwa adauletsa ukwati. Simukwatirana. Wina amaitana kuti ngati inayo ndili moyo. Inuyo banja amene sitheka palubale zosatheka zimenezo iya. Ndi amene aletsedwa aja masaka plani fo amauma mtima. Banja iyi akuiretsa ndi akulu aja. Ndi amakupezera nyamara kukuthidzimula kapena kukumenya kukuvulaza anthu kudzakupeza urafa. Banja ndi amenyedwa ndi zigawenga pamene pali azimayi, pamene pali chinzibambo chouma mtima chimene chakonza chiwembu kuti mkulu uja aphedwe banja lipitirire. Angari amene takwirira kumanda, angari amene akulilidwa adachita kuphedwa ndi ena kuti zikhumbiso zawo zikwaniritsidwe. Kuuma mtima. Ena adaphedwa chifukwa cha minda yawo. Munda uwu ndi wanga. Munda uwu adausiya ndi makolo anga. Koma zimafumu zoyipa mtima, zouma mtima zidafika nkuna kuti mfumu ndine muno. Bambo ako adapeza ine malo andachita kungu apasa bambo ako. Bwanji ukuumirabe kuti munda ndi wako. Bambo ako sadakuze kuti malo wandi athu ya. Mwana temesa nkhwangwa pa mwala andimange munda ndi wa adadi. Palibe amene akulima aliyese kumpesa muno ndi mudula ndi chikwanja. David akhala pasi vimafumu ndi akhansala awo. Mwana amene munda sitimulanda ya. Titani maufiti adayambika. Munthu muru mpaka na pansi pi maliro achitika. Amfumu aja yakupusa ati ngomani mbane ndine kana munda ndio dasala onsewa ndi ana banja mundawu dachita kwapasa agogo anu. Ndi panopa popeza gogo anadalima tida akalimaso bambo anamwalirawa ndiye tautenga anachaka madzona kuti bambo afa chifukwa cha mundawo amangodzilekerera. Mafumu ouma mtima kupha anthu chifukwa cha munda. Mafumu ouma mtima, zinduna zouma mtima kupha wina chifukwa cha munda. Ena udindo wenu mtima kwa mudapha wina. Muli muofesi wapamenepo mudachita kupha kuuma mtima. Mukhala pa mpando kafani kali tete kodi bwana amene adali mmene mwali kuri mudapha. Mpaka na kwa sing'anga mudanchisula nzanu mpaka na mudampha. Wina adakwiriridwa pampo mudalowapo ndinu. Ndimati ndinene chikumbu mtima chikupeze chimtima choyipa. Mudapha munthu kuti mulowe pompo chinzimu cha mkazi wa Filipo Herodia, chinzimu cha mfumu Herodi chopha munthu kuti apeze cholowa. Zadzadzezi kutsiku
ngakhale kutchali chima ufiti anthu apita kutchali chasadalemenuke mtima ndi amakalimbirana ubishopu makamaka mipingo imene ikuoneka yachizunguzunguyi kuchipentepenteku yokhala ndi madona anthu akulodzana kopya ena mpaka nakumbwambwanisana chifukwa cha mzungu dona amene ndi wanga mzungu akamathandiza uyu kumamva upweteka amene bwanji mpaka na ena apengesana misala kuuma mtima nzanu mpaka na kumpengesa misala kuuma mtima mpaka na wina adalodzedwa kuuma mtima mpaka na wina sakuonanso maso sakuona kuuma mtima dziko ladzadza ndi anthu uma mtima choncho uma mitima kuuma mtima ena doma mtima kumulodza mamuna nzawo kumulodza salinso ngati mamuna ya kuti mkazi wake amuthawe iwowo ndi amene adzigona ni mkazi wake kuuma mtima mpaka nokwasing'anga kutambira nzanu kumpheratu zona zimenezo kuuma mtima ena mwatseka mimba ufiri banja ichasaa kubala mwaitseka kuuma mtima ena mpaka napano anzanu apa ntchito mwapondereza mpaka napano maworkshop mapita nokha kuuma mtima mpaka napano dzimankhwala mpaka napano mphunzitsi nzanu mwampengesa mpaka napano peya akusowa mtendere kuuma mtima peya amenewa aonanso nda kuti kuona ndiwe mphunzitsi wamba wamkulu akuponda aonanso kuuma mtima dzimaripoti zoyipa zodzipereka bwana mwatitumizira kuno sizikuyenda iyayi bwana amenewa mabodza kokha amene akuperekedwa waye kuuma mtima chinzimu cha Herodiyani ndi chinzimu cha mkazi wa Filipo chinzimu cha mfumu Herodi chikakugwira umakhala wauma mtima mtima uli gba ngongole safuna pereka ya kuuma mtima dajeza mwina kale safuna pereka ngongole kuuma mtima chinzimu chouma mtima sasamala kuti ni nzake kupha makhoza kupha kuona ngati akupha mbewa koma kupha munthu nzake mpaka na wina kunchosesa ntchito osadandaula ya kuuma mtima wina nzanu banja ache mwanthesera mabodza akazakowa basa upanga zakuti mkazi kunamizira iyayi mkazi sindapange zimenezi apanga zimenezi mpaka na nzanu banja mwanthesera kuuma mtima mamuna achali kujoni mwamba kuimba mafoni achani achinyengo mudampeza kupasana ni moni wina amaonera mpira pena pake padali pansika mudangu ajambula pa wiriwiri ari mkazi ako rakugonana ndi amene banja la nzanu gwede kuuma mtima mwanenera nzanu kwa mzungu zoyipa kuuma mtima mwanchosesa nzanu pa udindo kutchalichi kuuma mtima mwampesa wina kuti asakhala ndi moyo kuuma mtima Yohane adaphedwa chifukwa cha chinzimayi chouma mtima mwachosesa angati ntchito kuuma mtima mwanamizira anthu angati kuuma mtima mwalodza anthu angati kuuma mtima mwathandiza anthu angati kuti muoneke ndinofewa mtima wachifundo biliva amadzwika ndi kuthandiza amadzwika ndi kuima ndi ena chinzimu ichichi chisakugwireni mwana mulunguyo chinzimu ichichi chaononga ichi munthu wauma mtima amakhala mfiti munthu wauma mtima akhoza kugona ni mkazi wanzake kuuma mtima akakumana ni nzake yes nzanga asisi pamene mukugona naso ni mamuna wake kuuma mtima chinzimu cha Herodian mpaka nakupha munthu ndikunena ndi angati amene mukuwadziwa amene adaphedwa ena adapengesedwa misala ena chuma chawo chidatha ena mabanja awo adatha ena adachosedwa ntchito chifukwa cha mtundu wa anthu ouma mtima Yohane aphedwa koma anatumikira adaitsutsa tchimo sadasekerere tchimo sati aya mudzichita mwanzeru musamaoneke ya mudzichitako mwanzeru ngati akuluakulu ndiye chani zimenezo amusamachitire mudzi muno mudzipitirako kutali mukutsutsa mukulimbikitsa ambuye akuthandizeni ndimati nditsazike pano angoniye Mozambiki
apo tete chauko dedza chauko pakati pakepa tili pamenepo kuyambira lero madzulo nsonkhano kuyamba 4 o'clock mawa Saturday Sande kumalizitsa ngati nkotheka kudzagona mudedza kapena kubwera kufika kunsanje kapena kugona kwa ngoni akomweko according ni ntchito imene ingakulire. Kodi tikakumane kumeneko bwa Mozambiki tikumane kumeneko fire kwa ngoniya. Musaume mtima, bwerani tionane papapa. Arare mutitsogolere pa ulendo umene tikukufunani. Mwana wanu uyu munkomere mtima, nchoseni chinzimu ichi chouma mtimachi. Nchosereni kuuma mtima akhale mwana wabwino m'dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.